249 nzamc leiz-latc. Ninh nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev, da'faam zaang oc, mingh da'faam zaang aqv. I^saa^laa^en Mienh mborqv hingh Opc Hungh beiv mangc saauv mienh. 21 zaang, 31 yiemc taux 35 yiemc. Yiemc, da'yietv yiemc, nqa'haav mbuo huin hungx jienv Mbaa^sen mingh. Mbaa^sen Deic nyei Opc Hungh caux ninh nyei zuangx baeng ziouc cuotv daaih taux E^nden^i Zingh caux mbuo mborqv jaax. Da'nyeic yiemc, Ziouv gorngv mbuox yie, maiv dungx gamh nziex ninh, weic zuqc yie zorqv ninh caux ninh nyei zuangx baeng caux ninh nyei deic-bung jiu bun yiem meih mbuo nyei buoz-ndiev mi'aqv. Oix zuqc zoux bun ninh hnangv meih mbuo zoux bun yiem He^mbon wuov dauh Aa^mo^lai Mienh nyei hungh, Si^hon, wuov nor. Da'faam yiemc, Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh, yaac zorqv Mbaa^sen nyei Opc Hungh caux ninh nyei zuangx baeng jiu bun yiem mbuo nyei buoz-ndiev. Mbuo ziouc daix nzengc ninh mbuo, maiv liouh yietc dauh. Da'feix yiemc, wuov zanc mbuo zorqv nzengc ninh nyei yietc zungv zingh yiem Mbaa^sen nyei Opc Hungh gunv nyei An^gopc Deic. Mbuo zorqv nzengc 60 norm zingh, maiv maaih yietc norm zingh mbuo maiv duqv zorqv. Naaiv deix yietc zungv zingh maaih zingh laatc hlang, maaih laatc gaengh, yaac maaih gaengh sorn tengx zingh wuonv. Maiv maaih zingh, mbienv zoux bung oc. Laatc nyei laangz yaac maaih camv nyei. Mbuo yaac mietc nzengc ninh mbuo hnangv mbuo zoux bun He^mbon Zingh nyei Si^hon Hungh wuov nor, se mietc nzengc norm-norm zingh, liemh m'jangc m'sieqv caux fu'jueiv. Mv baac yietc zungv saeng-kuv caux yiem zingh caangv daaih nyei ga'naaiv mbuo dorh mingh liouh mbuo ganh longc. Wuov zanc mbuo caangv nzengc Aa^mo^lai Mienh nyei i dauh hungh nyei deic-bung, yiem Jor^ndaen Ndaaih nyei dong bung maengx Aa^non Horngz, mingh taux He^mon Mbong. Naaiv norm He^mon Mbong, Sai^ndorn Mienh heuc Si^li^on, Si^li^orn. Aa^mo^lai Mienh heuc Se^ni. Mbuo caangv duqv nzengc liemh hlang ndau-baengh nyei norm-norm zingh caux Gi^le^aatc Deic yietc zungv caux Mbaa^sen Deic yietc zungv mingh taux Sai^le^kaa caux E^nden I Zingh. Naaiv se Mbaa^sen Guoqv nyei Okc Hungh nyei zingh. Zengc njiec nyei Le^faa^im Mienh kungx maaih Mbaa^sen nyei Okc Hungh hnangv. Ninh nyei coux longc hlieqv zoux daaih ndaauv nduoh ndorqc jangv, biei ndorqc, ziux pou-tong nyei ndorqc. Naaiv zung coux ih jaax hnoi corc yiem Aamon Mienh nyei Lapc^mbaa Zingh. Nzaangc Jieqv. Yiem Jor^ndaen Ndaaih nyei dong bung bun nqoi ndau beiv mangc Saauv Mienh 32 zaang, 1 mingh taux 42. 12 yiemc. Wuov zanc mbuo caangv duqv daaih nyei deic-bung yiem Aarnon Horngz ga'hlen nyei Aa^lo^e Zingh baqv bung, liemh Gi^le^aatc nyei yietc bung mbong-zaangc dorngx caux wuov deix deic-bung nyei zingh jiu bun Lu^mben Fingx caux Gaatc Fingx. 13 yiemc. Gi^le^aatc zengc njiec nyei ndau caux Okc Hungh nyei guoqv, Mbaa^sen, se Aatc Gokc Deic yietc zungv yie jiu bun Maa^natv^se, Ndaan Fingx, Mbaa^sen Deic Mienh heuc zoux se Le^faa^im Mienh nyei deic. 14 yiemc. Maaih dauh Maa^natv^se nyei zeiv-fun, Jaa^si, caangv duqv An^gopc Deic nyei yietc zungv, se Mbaa^sen Deic-Bung, mingh taux Ge^su Mienh. caux Maa^aa^kaa Mienh nyei gapv-jaaix. Ninh cuotv wuov norm dorngx nyei laangz nyei mbuox heuc Nitv. Ninh ganh nyei mbuox Mbaa^sen Deic-Bung, caux maaih mbuox heuc Au, Hau Lau, Hau, Haa^lau Wetv, Jesi hnangv ih jaax hnoi nor. 15. Yie zorqv Gi^le^aatc Deic bun dauh Maa^natv^se nyei zeiv-fun, Maa^ki^le. 16. Yiem Aa^nun Horngz longc horngz mbu'ndongx caux gapv-jaaix mingh taux Aamon Mienh nyei gapv-jaaix, Yaa^mbotc, ndaaih. Yie bun nzengc Lu^mben Fingx caux Gaatc Fingx. 17. Fai bung nyei gapv-jaaix yiem Aa^laa^mbaa nyei Jor^ndaen Ndaaih, se yiem Kin^ne^letv Koiv-Dorn mingh taux Aa^laa^mbaa Koiv, se koiv-nzou Bigaa nyei mbong-juoqv. 18. Wuov zanc yie paaiv meih mbuo gorngv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, zorqv naaiv norm deic-bung jiu bun meih mbuo benx meih mbuo nyei buonc. Meih mbuo nyei yietc zungv mborqv jaax henv nyei mienh oix zuqc buix jienv muoqc ginc yiem meih mbuo nyei I^saa^laa^en Mienh gorx-youz nyei wuov ndaangc maengx jiex Jor^ndaen Ndaaih. 19. Mv baac meih mbuo nyei auv-jueiv caux meih mbuo nyei saeng-kuv, yie hiuv duqv meih mbuo maaih saeng-kuv camv, bieqc saeng-kuv camv haic, oix zuqc yiem yie jiu bun meih mbuo liuz, wuov deix zingh. 20. Zuqc meih mbuo zuov meih mbuo nyei gorx-youz duqv hitv kuonx hnangv meih mbuo nor, se zuov ninh mbuo duqv yiem jienv wuov ngaanc Bung Jor^ndaen Ndaaih, dongh Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, jiu bun ninh mbuo nyei deic-bung. Nqa'haav meih mbuo gorqv-mienh duqv nzuonx, oix ceix bun gorqv-mienh nyei buonc ndau. Wuov zanc yie mbuox Yo^su^waa, Meih ganh nyei m'zing duqv buatc Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, hnangv haaix nor zoux bun naaiv deix i dauh hungh. Ziouv yaac oix hnangv wuov nor zoux bun dongh jiex wuov ngaanc meih mbuo oix mingh nyei norm-norm deic-bung. 22. Maiv dungx gamh nziex ninh mbuo, weic zuqc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, ganh oix weic meih mbuo mborqv jaax nzaangc jieqv. Mose maiv duqv bieqc Kaa^naa^an. 23. Wuov zanc yie qaqv tov Ziouv. 24. O Ziouv Tin-Hungh aah! Meih mbuo, yie, meih nyei bou, jiez gorn buatc meih henv haic nyei domh qaqv yiem lungh yiem ndau, maaih haaix dauh zienh haih hnangv Ziouv zoux hlo haic, henv haic nyei sic? Tov nqoi nzuih bun yie jiex wuov ngaanc ziqc Jor^ndaen Ndaaih mangc wuov norm longx haic nyei deic-bung, se wuov norm nzueic haic nyei geh zorng caux Le^mbaa^norn Geh. Mv baac laaix meih mbuo Ziouv qiex jiez yie, maiv muangx yie Ziouv gorngv, Gaux aqv. Maiv dungx aengx caux yie gorngv naaiv deix sic maah! Meih faaux Bi^gaa Mbong ningv mingh mangc dong naamh fai baqv longc meih ganh nyei m'zing mangc wuov norm deic-bung, weic zuqc meih zungv maiv duqv jiex Jor^ndaen Ndaaih. Oix zuqc paaiv Yo^su^waa kuinx ninh, tengx ninh zungx qaqv, weic zuqc ninh oix zuqc dorh naaiv deix mienh jiex ndaaih nzipc ninh. duqv buatc nyei deic-bung. 29. Hnangv naaic mbuo yiem jienv Mbetc^mbi^o Zingh doix-ngaanc nyei horngz. Tov meih mbuo doqc tengx yie chia sẻ oc. Haaix dauh doqc naaiv sou se tov meih mbuo longc meih mbuo nyei hnyouv qaqv tengx yie chia sẻ naaiv Tin-Hungh nyei waac oc. Lomh nzoih duqv hiuv, lomh nzoih duqv haiz Tin-Hungh waac njaaux mbuo, dorh mbuo, Tin-Hungh waac tengx mbuo maaih hnyouv qaqv, maaih cong-mengh se yiem naaiv Ging-Sou. Mbuo doqc Ging-Sou yietc zei doqc yietc zei maaih cong-mengh oc. Yaac longc mbuo nyei hnyouv qaqv tengx yie chia sẻ oc. Yietc dauh mbuox yietc dauh, tov Tin-Hungh ceix fuqv.